sakaradahn kaping pahn kupwuren Samatail Koht, pwehki iet I pil patohier nan wasahn kapehse mahsen en Kauno ong wehi pokon. A mwohn ei pahn patohwan doula, I men patohwan wia ei kaping wahu lap pahn kupwuren Samatail Koht. Sakaradahn keipweni pohn erekso en pei wet, wahu lap pahn kupwuren Iroso Nahnken ko. Patohwan wauneki likend ko, nahnalek ko, nahnkeniei ko, oh lukehiong lapalapen pali siluh wet, palien tiahk, palien mwomwohdiso, oh government nan sapwellimatail mahsen en rahnwet. I pahn patohwan tapihkihda, I pahn patohwan kapakap eripit en loulou. Samat me ketiket nanleng, mwaromwi me sarawi, mweimwi en pweida, kupwuromwi en wiawi wasa koaros ansou tehkis, ketikihdo rahnwet, sapwellimat, ah tungoal popohl en ketin patohwan ieiang ehu kahlap oh kiht me tikitik kan. Ketin kupwure souwar menet eh pahn pouse sapwellimahr mahsen. A ih met me I poaridi oh peki ni mwaren at Kaun oh at Soundoar Limpoak Sises Krais. Amen. Sapwellimatail mahsen en rahnwet, pwekada Sohn 3:16 me mahsanih, pwe uwen Koht eh ketin limpoakohng sampah wet, a e ketikihdo sapwellime Iehros pwehn ketin lokolok oh pwoukihla komwi oh ngehi. Samatail oaralap en rahnwet nan wihk wet kesempwal en kapakap. Nan oaralap en wihk wet pak pahieu oaralap doadoahk kapakap. I pil men katamanki kupwuratail pein Sises ketin loulou pak riau oh sakaraseme en ketikihweisang dahme ketiket uwen. Ahpw pein mahsanih, eri soh, kaidehn nsenomw en pweida, a kupwuren Semei. Mahsen en rahnwet sang nan Samuel keieu, iralaud keieu, iretikitik 9 lel 18, oh re kupwure I pahn wadek pwehn sansalehng kupwur oh kiht kan koaros. Kedekede oh mwurin arail tungoal nan tehnpasen Kauno nan Sailo, Ana ahpw uhda, e inenen nsensuwed mehlel. Ih eri sengiseng oh kapakapkihong Kauno ni ansouo Ilai mwomwohd nan dewe limwahn wenihmwo. Ana ahpw inoukihda kehlail nan kapehdi ketihtihki, Maing, ei Kaun, Wasa Lapalap, komw ketin mahsanih sapwellimomwi ledu menet. Komw ketin mwahngih ei apwal oh ketin kupwure ie. Komw dehr ketin likidmelieiehla. Ma komwi pahn ketin kupwurehiong ie emen pwutaken, I pahn inoukihda met me I pahn kasarawihong komwi erein eh mour unsek. E sohte pahn sehkasang piten mwomwe. Ana eri usehlahte wie kapakap ong Kauno ansou reirei, a Ilai mwomwohd mwasamwasahn kilin ewe kan. Ana wie kapakap ni ngil tikitik, kilin ewe kan mwekimwekid ahpw sohte ngile. Ih me Ilai kihkihong me e sakaula, ahpw ndaiong, Ke dehr nim wain, pwe ke dehr mwomwen sakau. A liho sapeng ketihtihki, Soh maing, I sohte sakau, I pil sohte iang nim wain. I mihmi nan ei apwal laud, oh I wia kapakap pwe en kasalehiong Kauno ei apwal akan. Komw dehr wiahkin ie lih sohte katepe men. I kin wia kapakap nin duwen mwomw wet, pwehki ei direkilahr nsensuwed. Ilai eri sapeng ketihtihki, Eri, kohkohwei ni popohl, oh Koht en Israel en ketin kapwaiada omw pekipeken. Ana eri nda, Komw ketin kupwure sapwellimomwi ledu menet ansou koaros, I ahpw kohkohla oh nsenamwahulahr oh kakehr tungoal. A iei met mahsen en Kauno me I pahn patohwan sawas oh lukehiong kupwur koaros nan sawas wet. Elkena pwoudkihda lih riemen, iei Ana oh Penina. Eri Hana sohte tungoal seri, a Penina me Elkena ketin patohwan wiahiong seri men. Eri ansou koaros me Elkena pahn kin patohla wia eh tungoal meirong, e kin nek kisehn eh tungoal meirong kan, Penina oh eh tungoal serio kin tungoalenki me laudsang Hana. Penina pil kin kasarowe, kasowawih Hana pwehki e sohte tungoal koh. Eri iei poahsoan en kahpwal me Hana songosong en kasalehiong kitail ahpw mehlel Kauno. Ih eri kin wie pekipek pahn kupwuren Kauno, duwen ei wadek, en ketin kupwure ketikihong mehn pwutak kan. Pwe inoukihda nan kapehdo unsek me pahn kasarawihong oh pahn wiahla sapwellime. Nin duwen eh pil wadawad, Ilai medemedewe me tungoal sakau, ahpw soh. Iet me liho wia, ngil tikitik oh sakasakarada Kauno. Iei me sapwellimatail sakaradahn kapakap akan de loulou kan sohte anahne en ia uwen ngihl, a ia uwen ei poahsoanki pwoson Koht. A iei me Hana tungoalenki, pwoson Koht me koarokoaronge sapwellime loulou, oh Koht pahn ketikihong eh tungoal anahn me tungoalenki. Nan sapwellimatail kaudok koaros, kapakap kin tapiada. Kapakap pil kin kaunsekala. Iei duwen kesempwal en loulou. Loulou en poahsoandahsang pohn mehlel oh pwoson. Ma I pahn patohwan peikasal nan ei tungoal sakaradahn pekipek ong Kauno, Kauno sohte pahn ketin enger oh ketin sawas. Kapakap koaros en dokadawehn atail Kaun Sises Krais. Iei Kaun Sises Krais me pahn ketin sakarahki Seme audepen sakarada kan. Iei me kesempwal nan sapwellimatail ieias, kitail en ketin poahsoanki pwoson kesempwal en kapakap. Nan ieias en rahn pwukat, ansou wet, mehn kapehse kan me inenen mwahu mehlel ong sapwellimatail peneineien masliki. A ma I pahn patpatohwangete ei tungoal kowa kan de kempoakepahi kan masliki ahpw sohte kapakap, a I patohwan kamehlele me sohte pahn wia mehkot kesempwal oh sohte pahn alahlda rehn Kauno. A ei tungoal sawas ong kumwail sapwellimatail tungoal akan me kekeiruhliki, se kin wia kapakapkin kumwail ansou koaros. Ansou koaros se kin pekipeki Kauno en sinsile kumwail, ketin sewesewese kumwail wasa kan me kumwail patohwan keiru, oh kumwail en patohwan tamataman. Kumwail wia mehn keiru kei wasa pwukan. Kumwail wia soaren mehn keiru, wauneki koasoandi en wehi kan me kumwail kekeiru loale. A tungoal kapakap e kin pasapeng nin duwen amwail kin kehn kalahngan en Kauno rehmwail. Pwehn kairala ei tungoal sawas nan wihk en ketemen wet, kitail pahn ketieng nan ketemen en Easter. Dahme I pahn patohwan kataman, pahn kataman duwen limpoak en Sises ong ngehi menet. Sises mwahngih ei tungoal soukak oh kak koaros. Eri ei tungoal soukak kan iei me kupwurehla, a kak kan e mwahngiher me mwahu. Soun kapakap riemen a patohla wia ara tungoal kapakap. A ih met me I pahn kaimwisekihla, iei Parisi men oh soun rek taksis. Parisi e patohda oh kapikapinga pein ih, susuweikihong Kauno dahme kan me e kapwaiada oh sohte kin wia. Kesempwal en met, Parisio kesihnente pallahsang, soun rek taksiso kesihnente pallahsang. Soun rek taksiso sohte warohng en saradalahng nan. A e pein itiekidi oh pein kumwukumwur nan eh tungoal mwaramwar, patpatohwan, ngehi me dipan, ngehi me dipan, ngehi me dipan. Ni arail pwurala ni arail tungoal wasahn keiru, lahp en rek taksiso me pwurala mwo. Ohl me suweiki pein ih ong Kauno, emenemen ketin mwahngih wasaht. A ih me kesempwal en ieias en momour en papah Kauno. Kauno keieu, oh ngehi me dipan, ngehi me dipan men. I sohte kak suweikihong Kauno mehkot. I sohte kak suweiki me mehkoaros mwahu nan ei tungoal mour. Kauno Koht en ketin ni lime pouspen mahsen wet, oh I pil sekere kupwur koaros, oh koaros me iang rongorong oh ketin koarokoarongo, re ketin kupwure. A iei met mahsen en rahnwet nan sapwellimatail minimin wet. Kauno ketin kapaiada. Ni mwaromwi Sahm, mwaren Nahi, oh sapwellimar Ngehn Sarawi en ketiket rehn emenemen kitail sang met kohkohlahte soutuk. Amen.